네. 자, 제이홉. 집에서 제일 자주 시켜 먹는 배달 음식. 배달 음식. 죄송합니다. Bless you. 석영 계속 딱 끊어준 거구나. He said, now Drake's hair is so short. He wants to skydive with that short hair. I want to go gym. You want to go to? Yeah. 그냥 핸드폰 하다가 목이 너무 까슬까슬해서 가글이나 한번 하고 자야겠다 생각이 들어서 가글 해야겠다. 근데 Fresh out of black and white.